Tere õhtust! Nüüd on Tallinna uudised eetris. Tulemas on jaanipühad ning meie jagame täna selle kohast infot. Aga teemasid on teisigi, alustame! Paljudel abiturientidel oli täna Tallinnas pidupäev. 12 aastat kestnud kooliteel lõppes piduliku aktusega. Käisime uurimas, millised on meie noorte talentide tulevikuplaanid ja kui palju peab vaeva nägema selleks, et lõpetada kool medaliga. Gümnaasiumi lõpetas medaliga sel aastal ligi 14% Tallinna abiturientidest. Kas COVID on või ei ole, hoiavad meie õpilased siiski lippu kõrgel. Kristiine gümnaasiumi lõpetanud Emili jaoks tuli näiteks hõbemedali saamine üldse küllatusena. No ma otseselt ei pingutanud. Ma ei tea, lihtsalt tuli. Et ma ükselt võtsin e-koodi lahti ja märkasin, et no vist oleks tulemas ka hõbemedal. Siis võtsin klassijuhataja kajandust ja ütles, et no, on küll, jah. Kuldmedali saamiseks peavad vist kõik olema viied, ma saan aru. Kui suur vaev see on, et seda saada? Ausalt öeldes mina... Ma ikkagi õppisin need, aga see on kindlasti muu selline ainu eesmärk. Aga juhtus niimoodi ja et kõik need kooliastme hindad peavad siis viied olema. Et ma ütleks, et see oli nüüd suur pingutus, aga ta oli ikkagi pingutus. Kuldmedal taskus plaanib Mia Erika minna nüüd Hollandisse tsirkuse kunst õppima. Paistab, et Holland on meie noorte talentide seas pop sihtkoht igatahes. Jätkab enda haridusteed seal ka 12 aastat reaalkooli studeerinud Natali. Edasi suundan praegu välismaale Hollandisse õppima ärianalüütikat ja siis eks näis, mis elu toob. Välismaale minek on mul juba väiksest saadik olnud siuke suur soov. Tunnen, et see arendab mind inimesena väga palju. Ja eriala poolest ma arvan, et see annab mulle väga laia põhja alla, kuhu edasi, et ma saan pärast edasi maelda kõik uksena lahti. Suur medalitega lõpetanute hulk vihjab, et 2,5 aastat kestnud COVID ei ole õppedukust pealinna õpilaste seas eriti just langetanud. Küll aga kas õpedistantsil ei muuda mitte lihtsamaks pikerdamist ja seega võibki ehk mõnest kolmest saada lihtsalt nii 4 ja 4-st 5. Eks lapsed on nutikad ja õpetajad õpivad sellest, kui nutikad need lapsed on. Nii et eks sellega, mill viisil ja kuidas distantsil küsida, oleme ka meie pidanud kohanema. Ma arvan, et tegelikult niisugune üldine soov ja tahtmine omandada väga head haridust on õpilastes olemas ja see on ikkagi kasvanud neil eelneva 11 või 10 aastaga koolis käies, et hea haridus tähendab ka head toimetulekut elus edaspidi. Ka riigieksamite tulemused näitavad, et viiruse leviku tingimustes meie õpilaste teadmised oluliselt kahanenud ei ole. Kui välja jätta kitsa matemaatika eksami keskmine skoor, mis oli tänavu madalam kui mullu, ent seda saab selgitada matemaatika eksami kohustuslikuks muutumisega. Tallinn on vastu võtnud otsus, et korterelamud saavad taotleda toetust päikesepaneelide paigaldamiseks. Üldjuhul on tegu kuluka ettevõtmisega, aga nüüd on linn valmis maksma kinni sellest 30%. Tallinn eraldas kortermajadele päikesepaneelide paigaldamiseks lisaeelarvest 400 000 eurot. Päikesepaneelide paigaldamise puhul saab taodelda toetust kuni 30% projekti maksumusest ja maksimumsummas 20 000 eurot. Kuna meede ja noos suhtuvad korterühistud pakkumisse ettevaatlikkusega, vähem tähtis pole ka rattamajade ehitamine. See võimaldab kõigil jalgratast turvaliselt hoida. Rattamajade toetamiseks eraldati 350 000 eurot. Rattamaja ehitamise toetus on kuni 70% ja maksimaalselt 10 000 eurot. Ees on pikad pühad ja anname nüüd ülevaate, kus vajaduse korral kiiresti arstiabi saab. Pühad ajal on avatud hambakliinik ja valveapteegid. Eeloleva võidupüha ja jaanipäeva ajal 23. ja 24. juunil ning järgnevatel puhkepäevadel saavad inimesed tervisemuredega pöörduda haiglate erakorralise meditsiini osakondadesse. Kuigi viimased paar aastat ei ole jaanide ajal EMO-sse küll massiliselt pöördumisi olnud, tuleb traumasid ja õnnetusi siiski ette. Näiteks igal aastal kukub keegi lõkkesse. Jaanid kordi on olnud ja ütleme, et eks need põletusavad on siis olnud ka päris suured, sest ka need lõkked väga väiksed ei ole ja kui seal eksida, siis kindlasti me ei räägi 1-2%, vaid ikkagi kümnetest. No ma arvan, et kui inimesed on koos ja tuju on hea ja nii kui ikka vana rahva kombe kohaselt tüpatakse seal jaanitule ajal võib-olla üle lõkke ja noh, meie sportlik vorm võib olla väga erinev lisaks sellele, kui
muidu oled harjunud sportima võib-olla 75-80 kilo ja kui kõhu oled kõvasti täis saanud 2-3 päeva, siis ei pruugi see kaugushüppe enam nii väga hästi välja tulla. Tallinna valveapteegid on avatud aadressil Tõnismägi 5 ja Vikerlase 19. Jaanipäeval avastavad inimesed sageli, et ravimid on otsa saanud ning nii ulatuvad järjekorrad teinekord lausa uksest välja. Mida peaks inimesed aga endale pühade eel kindlasti koju varuma? Kõigepealt peakski siis mõtlema, et kuhu minnakse, et kui suundutakse kuhugi maapiirkonda, kus ei ole apteekid, siis võtta endast kaasa sellised esmatähtsad vahendid, siis et kas allergiarohud, putukatõrjevahendid, päevituskreemid kindlasti, et lubab ta ikkagi meil ilusat ilmajaaniks. Ja siis teine variant, et kui peres on ka pisemaid, et siis arvestada sellega, et need vahendid oleksid ja ravimid oleksid ka väikelastele sobivad. Et niisugused esmased asjad üle vaadata, kui need kodus on, siis kindlasti mööduvad ka pühad rahulikult. Tallinna hambakliinik aadressil Toompuiestee 4B on 22. juunil avatud kella 8. hommikul kuni 6. õhtul. 23. ja 24. juunil toimub esmaabi vastuvõtt 9. kella 2. Esmaabi osutavad raviarst ja hambakirurg ning töötab ka röntgeni kabinet. Kõikide Tallinna haiglate erakorralise meditsiiniabi osakonnad ja Tallinna kiirabi töötavad 7 päeva nädalas ööpäeva ringselt. Eesti Meremuuseum on võtnud käsile Naissaare militaarpärandi taastamise. Selleks avatakse külastamiseks seal militaarhooned ning võetakse uuesti kasutusele ka sealne raudtee. Retke Naissaarele võttis ette meie reporter Brett Maria. Eesti Meremuuseum saab enda kasutuse osa Naissaare kitsarööpmelisest raudteest, et saarele saaks rajada muuseum külastuskeskuse Nargenord. Nüüd paneme Kaatrile hääled sisse ja lähme vaatame, kuhu su hoone tuleb. Naissaare põhjaosa uue muuseumi eesmärk on saarest teha aastaringselt toimiv ja huvipakkuv suuremahuline turismiatraktsioon nii väliskülastajatele kui ka kohalikele. Korda saavad rannakaitsepatare 10A hoone, endin ofitserid ja kasiino ning taastatakse ka raudtee. Kindlustuste rajamine algas Naissaarel 1912. aastal. Hoone sissekäik on tänaseks aga vesine, sest paksude müüride vahel peidab end niiskus, mille tõttu seinad ka hallitavad. Suurimaks väljakutseks on Meremuuseumi juhi Urmas Treeseni sõnul hoonest just niiskuse välja saamine, et tulevikus oleks tehnoloogia abil võimalik ekspositsiooni külalistele näidata. Kuidas leida need küttelahendused, kuidas see niiskus nende ülipaksude müüride vahelt ja sees kätte saada, kuidas ta teha veekindlaks, samamoodi, et ta jääks ikkagi selliseks niukseks alapäraseks patareiks. Meie teekond jätkus Patarei katusel. Seal asub hästi säilinud kahuritor, mida planeeritakse eksponeerida klaaskuplial, et külastajale oleks vaadeldav kogu hoone massiivsus. Treeseni hinnangul soovitakse see nii korda teha, et seda oleks võimalik tulevikus ka pöörlema panna. Ka need välisseinad on siin hästi korrodeerunud, aga siin on seda võrd tugev, seda terase osa, et see, kui väike niuke roost eemaldus siin tekitada, siis see, mis alles jääb, on piisav aastakümneteks, mida eksponeerida. Minu arvan, et see on väga tore projekt. See äratab ellu selle saare, mis on siin olnud pikki aastaid unaruses. Täna oli juttu ka sellest, et rongiga veetakse inimesi. See on looduspark, see saab olema selline superprojekt selles mõttes võib-olla eeskujuks maailmale. Korda tehakse ka saare üks tähelepanu väärsemaid ehitisi, milleks on ofitseride kasiino. Uude lahendusse planeeritakse majutusasutust koos toitlustuse ja püsiekspositsiooniga. Lisaks hoonetele saab uue ilmega kitsa rööpmeline raudtee, mida hakati rajama juba 1913. aastal. Selle taastamine on attraktsiooni kasutamise seisukohalt üliolulise tähtsusega. Planeeritava raute peal sõidaks täis elektriline vedur kuni 5 vaguniga. Rongisõit kestaks umbes 30 minutit ja oleks osa saare külastamise elamusest, mille alguspunkt oleks sadamakai pealt, nagu see oli ka vanasti. See saaks olla selliseks uueks hingamiseks tervele saarele. See võimaldaks ilmselt meil viia täiesti uuele tasemele saare elektrivarustuse, saare side ja mis kõige olulisem, see annab meile võimaluse kaasa rääkida turismiarengutes. Kindlasti Nargenord eeldab ka laevaühenduse viimist täiesti uuele tasandele. Kui kõikide näeb plaanipäraselt, avaneb Nargenord muuksed kõikidele külastajatele juba 2026. aasta suvel. Pärast paari aastas pausi toimuvad taas Tallinnas erinevates linnaosades jaanituled. Stefan ja Boris Lehtlaan esinevad näiteks siin minu seljataga kesklinna jaanitulel laval, mida parasjagu siia paigaldatakse. Uku Suviste konserti saab aga nautida 22. juunil Stroomi rannas.
Kesklinna jaanituli toimub sel aastal Schnelli tiigi ääres ja seda just õigel õhtul 23. juunil. Armastatud laulja Stefan on üks nendest, kes Kesklinna jaanipeol ka esineb. Kutsungi kõiki tulema, sest et see on linna üritus, et see on tasuta üritus, tulge kindlasti kõik kohale. Siin on hästi ilus ja tuleb kindlasti esitusele Hope-lugu ja tuleb ka Mirage, mis on minu uus lugu. Ja paar üllatust panen ka varuks. Lisaks Stefanile astuvad Kesklinna jaanipeol üles ka legendaarne Boris Lehtlaan koos Aarejaamaga, ansambel Traffic ja Masha Jee. Meelelahutus pakutakse ka lastele ning jaanituli on lubatud süüdata Schnelli tiigi vee peal. Nagu öeldakse, et tuli, vesi ja maa on väga heas koosluses, mis sobib ka jaanipäeva. Seega jaanituli süttib täiesti maagilisel moel koos tulekunstnikega. Pärast kahe aastast pausi saab ka Põhja-Tallinna rahvas pidutseda ja seda 22. juunil Stroomi rannas juba alates kella 12. päeval. Peaesineja on Nuku Suvist oma bändiga ja lõke süüdatakse kell 8 õhtul otse rannaliivale. Jaanipidu peetakse ka Lasnamäel. Kogu see ala siin Paevälja Tühermaal on 22. juuni õhtul jaani tulepäralt. Nagu ikka on tegu kogu pere üritusega ja mis peamine, see on ka alkovaba. 22. juuni õhtul on jaanituli ka Haaberstis Harkujärve ääres koos suure kontserdiga. Samuti kutsub Kristiine linnaosagi kõiki suurele suvesimmanile Löövenruu parki kolmapäeva õhtul. Ja sel korral astub üles ansambel Sunlight ja tuntud raadiohääl Lauri Herman. Ta algus on kell 7 ja ootame kõiki tähistama saabuvat võidupüha ja jaanipäeva. Uurisime ka, mida rahvas jaanilaupäeval plaanib teha, kas veedab selle linnas või pigem maal. Ma ei tea praegu veel, perega. Aga olete linnas või sõidate linnast välja? Linnas väljas. Mitte midagi traditsioonilist, aga suurt pigem selline rahulik. Infot linna jaanitulede kohta leiab ka Tallinna kodulehelt tallinn.ee. Jaani tuled igatahes ootavad teid, aga meie saade jätkub nüüd 7. stuudios.